Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around. Hello guys, and welcome back to another YouTube video. I hope you guys missed me because I missed you guys. Today's vlog, we're gonna go shopping for some Christmas presents with my siblings. We're gonna show you guys where we bought it, how we bought it. I'm gonna show you guys the wrapping of the gifts and every other things. So here we started at Primark. My brother, my sister, and my cousin, we all went there, but I was not the one filming. Okay, so this is Primark. If you know Primark, you know that when it comes to the pajama section, it's always dirty. You're gonna find some clothes down, so we're used to it. We're actually looking for some Christmas pajamas. We bought already some Christmas pajamas, but some wanted to change the color of the Christmas pajamas, so we got the red one, red, green, all mixed up together that you just saw. And then here they were looking for some presents for my brothers and my dad. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out here. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding with all this good cheer. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding with all this good cheer. Good. Hein? Je vais la prendre comment? Regarde comment je suis là. Attends. Du coup, voilà, vous dites, très bien. Ça nous fera 46,70 €.
Moi, c'est un peu loin. Vas-y, marche, ouais. En fait, we're actually looking for something to buy, but I have to buy for my sister a Christmas gift. Mais en vrai de vrai, I'm not finding what she actually put on the list. There's so many beautiful stuff here. Really beautiful stuff. S'il n'y a pas ici, on part à Puma. Regarde. Samba. Junior. Ça, c'est quoi, Junior? C'est quoi ça? C'est Roman. I hate buying Christmas stuff at the last minute. Because, like, you might find and you might not find what you're actually looking for. Et c'est pas joli, je te jure, toi, tu sais pas t'habiller. Ça m'étonne qu'à Adidas, ils ont pas ça. Plastique, c'est un caoutchouc. Regarde. Dieu mien, ils ont tissé. J'ai acheté ça de ça. Pour ça, j'allais prendre. Attends. C'est bon, on peut partir. Le premier cadeau en fait. C'est même pas à nous, mais bon. C'est pas grave. We bought the first gifts. C'est même pas moi qui ai acheté. Ouais, c'est pas moi qui ai acheté. Hein. On a quoi ça? On va où maintenant? On doit monter? Oui. C'est là. Ici, si on voit des caméras, non, je pense. C'est pas seulement un truc pour jouer, frère. Me met trop à l'aise. Pourquoi? Mais on va s'en sortir. Mais il est là. C'est bon. Ah, ça sent bon par contre. Non, c'est un peu sur la nature et tout ça. Ouais. Je préfère l'autre. Non, je préfère celui-là. Non. Ah, les akimoto qui. Elle me Remets. Tu mets comme ça ça. va droit de mettre ça dans ton vlog. On verra bien. The second gift. Now we're heading out. Arrête. Tu veux quoi? Le pâté. Et c'est tout, wesh. Je te jure ça. J'ai trouvé ma soeur. Lol. Wesh. C'est quoi? Litinapi, regarde. C'est pas ton nom. Je t'appelle Napi. Et
Non mais toi. Ah ouais, on doit descendre, putain, j'ai complètement oublié. Está dans les jouets. C'est tout devant là-bas, on n'a plus. Je vais voir, c'est beau. Je fais les grands formats. Il y a aussi les plus gros. Ah, Seigneur. Au pire, je prends le rose. Le rose, c'est... Back up on my bullshit, back up on the scene. Done dealing with you, don't know how to deal with me. Done fucking with you, don't know how to love me. Done dealing with you, so it seemed like I get so much, I don't get nothing back. I really thought it was love, but you're so fucking whack. Always get caught up in love, but now you're done with that. I can't get caught up in love, so now I'm, yeah, flexing on my exes and my Model X. Pretty little, skinny little, bitty body Model X. Some of y'all ain't never had no real bitch and it shows. I keep it 100 from my head down to my toes. Back up on my bullshit, back up on the Hey guys. So we're gonna pack some Christmas gifts really quick. Today's the 25th and I know I'm very late to almost everything, so don't judge me. I'm gonna pack some of the gifts that I got for my family members. Some I ordered, but till now I have no information from it. So we're gonna first take out all this. All this. Ah, don't mind this. I don't know how I got inside here. We're gonna pack this, all of this really quick. I was supposed to pack it earlier, like maybe 2 weeks before, but I didn't have time. I was so busy this whole December. Very, very busy this whole December. Oh my god. I ordered some other Christmas gifts, but I got no information from it. So which one should I use? Let me show you guys. It was full pepper wrap, but my siblings already used some and I'm only left with 2. Should I use this one or should I use this one? I think this one is beautiful. T'en penses quoi, Daniel? Celle-là ou celle-là? Celle-là. Ça c'est beau, on a écrit Happy Christmas et tout ça. Oui, les deux. Vous avez mis quoi? Les deux. On a mis les deux. Non, flemme, j'utilise ça. So, let's pack together. Let's wrap this gift really quick. Cause I have to go eat and then sleep. Oh gosh, it's okay. I'm gonna do this. I'm gonna put all the dirty things inside here. What should we start with? Should we start with this big one? This is oh, it came with this.
mamie en tête. On va cadeau dans le qui lobby, c'est quoi? On n'a pas emballé. Bon, emballé yango. Oui, on a tout Oui, on avait comment emballer. On commence avec ça. Ça, c'est nappé à propos. Attends, je vais prendre plusieurs. Yes, a boy. J'ai déjà assisté que ça soit yes. Non. Pourquoi tu yes? Ah, pour tu yes. What is that? Oh! Pois é, o Gaio, eu já pouco tu ia ser. Il s'est trompé avec les quoi? Les noms. Pois é, Gaio. C'est qui a dit? Ok, attendez. From gloire to gloire. Ok. À tous les signes, non. Les ailes, on a tout ça. D'accord, justement, pour poster vidéo. On a Easy to Ima. Isa to Nafi. Wow, bébé. Au TikTok quoi? Au changwa. Hein? Au changwa. Tu vas c'est quoi là? Non. Là, c'est ça là-bas. Il y a un dans la bonne. Où ça? Ah, ici. Oui. Attends, petite fille, tu m'as mamie. Manisha. Hey! Alors, de Manisha. Mamie. Wow! C'est du samba. c'est du samba. Ah ouais, blanc, c'est du samba. C'est du samba. Oh, Isabelle, elle est moi, mon bébé. Ah, la parole Waouh! C'est quoi Kitoko? Wow! Kitoko! Mamie, t'as ouvert tes cadeaux? Comme ça, faut m'en dire. Gloire. Oh, ça c'est pour moi. Qui a mené ça là-bas? Je vais pas ouvrir mes cadeaux. Oui. Mamie, tu Isa. Donc il y a mes cadeaux qui sont là. Si. Pourquoi tu as mis tes cadeaux? Oh, Isa. Non, mais tu fais ça, Péri, tu vois, non. Bah, tu sais, je me ferai les gloires à tirer comme un cadeau. Mais oui, je me suis dit, ouvre. Non, non, pas vrai.
C'est moi qui ai emballé. Waouh! C'est bon, hein, Gloire? Everybody. Ah ouais? Mais moi, t'as acheté quoi? Ah ouais? She got the pink one. Non, ça dépend du size. Mais non, ça dépend de la taille. Non, tu m'as fait. Que tant que je vivrai, tu seras à mes sides. Alors je prie en espérant que le rêve du monde va se réaliser. Tu m'as dit que tant que je vivrai,